Tus npua pas tas na, tus npua pas tas peb muab rau nej saib na, muab txhoov kiag no na. Ib pliag no ces nej pom peb noj, caw nej nrog peb noj na ib pliag na. Tab sis zoo tas tas na. No yog xib hwb ci nqaij thiab xib hwb txhoov nqaij na. Tig kiag no na, cov peb Hmoob ces noj kua txob thiab ntsev no xwb na. Xyab txob thiab sib xyaw no ces nrw kiag ib me daig loj loj es noj kiag no xwb na. Tso, tso ib twg twg, tso twg twg lub mam tso thiab. Ho kuv lub ces yeej kawg ntau xwb na. Qhov no yog thaij lawv tus hauv no mus da dej thiab mas ntshe lom zem tshaj qhov noj nqaij npua thiab tab hauv no thaij mas lawv, lawv yog tub lawv tsis tshua pub heev na. Zaub ces ntsev, peb hmo no ntsev ntau kiag peb. Lub mas yog tuag roob npab zaib.